139 работ. İncä zanaat yarışmasını geçirmäk teklifininnän Komrat dolay administraţiyası çıktı. Ona dolayın genç resimcileri katıldılar. Resim yarışmasını ana dili yortusuna adadılar, nışannadı Komrat dolayı administraţiya başı yardımcısı Nikolay Statov. Администрация Комратского района ежегодно проводит вот эти вот наши вот такие мероприятия, чтобы наши детишки могли Komrat dolayı administraţiyası her yıl bölä olayları geçirer, ki bizim uşaklarımız göstersinnär kendilerini, ki biz görelim, ani bizdä çok talant var. Büün biz resim yarışmasının çıkışlarını yapêrız. Onnar gagauz halkının adetlerinä, kulturasına hem dilinä adadılar. Yarışmaya 139 resim katıldılar. Jüri azaları en iilerini ayırdı. Детей, детишек, конкурсная комиссия работала, выделила наилучшие. Uşaklar resimni yaratmalarda sevgi dilä, kulturaya, adetlerä kırmızı çizgiylän geçer. Boyaların yardımınnan uşaklar bu sevgiyä bakışını açıkladılar, nışannadı yarışma komissiyası başı, Dmitriy Savastin adına resim okulun öndercisi Sergey Savastin. Мы старались определить способных наших детей, которые представили свои работы на данный конкурс. И очень отрадно. Bu yarışmakta biz en talantlı uşakları belli etmää savaştık. Pek sevineriz, ani yarışmayı her yıl geçirerlär. Yıl-yıldan katılannarın sayısı zeedelener. Bu söleer onun için, ani uşaklarımızda patriotluk duyguları var, hem onnar zeedelenerlär. Pek sevineriz, ani dolay administraţiyası geçirer bölä yarışmakları. И в целом, ну, за такое короткое время выставку можно сделать целую. Поэтому я очень доволен и очень рад, что райадминистрация проводит такие конкурсы. Yarışmanın kurucuları nışannadılar, ani bölä akţiyalar vererlär kolaylık uşaklarımıza gagauz adetlerinä saygı terbiya etmää. Onda pay aldılar nicä resim okulların hem incä zanaat evlerinin üürenicileri, ölä dä resimnemää sevennär. Dmitriy Kostov küçüklüündän sevärdi resimnemää babusunun pala dokuması izmetini. Kendi aklına getirmeklerini o resimdä annattı. В данном мероприятии я участвую не первый год. И меня затронула эта тема, так как она меня тоже касается. Ещё Bu yarışmakta bän seftä pay alêrım. Beni bu tema pek dalgalandırdı, çünkü o bana pek yakın küçüklüümdän. Benim babum pala dokuyardı düzendä. Onuştan bän kararladım kendi duygularımı resimdä göstermää. Было. И я вот как помнил, так и рисовал. Bölä olaylar uşaklara incä zanaat duygularını ilerlederäk hem halkımızın kultura varlıını sevmää terbiya ederlär. Yarışmak taa bir sıra gösterdi hem çizgiledi geçmişin, şindiki zamanın hem gelecään sıkı baalantılarını. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.